Masih kuat ibu-ibu nggih? Wah dua dengan ceramah leq ini, Bu. Itu ketelu. Biasa ndak munah ngoneq-ngoneq, Bu. Lanjut ibu nggih. Insyaallah. Berarti ya tanda Ustaz Ihsan niki berhasil niki untuk mengkader pelungguh senamian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, yang tiang hormati dan tiang muliakan Al-Mukarram dan Ustaz Ahmad Ihsan, yang tiang hormati, yang tiang muliakan pula dane saq sebelah kiri, ampure ndeq kebantu aran. Laguq niki ampure, pade niki aran. Niki Al Ustaz Al Mukarram Ustaz Supardi. Nggih? Ustaz Supardi, alhamdulillah ada pade aran. Sebenarnya tiang pun Supardi aran, Ramli niki aran bapak kah. Laguq siq guru terubah kene Supardi Ramli. Terus dane Al Mukarram Tuan Guru Al Ustaz Al Mukarram Supardi Jazuli. Al Ustaz Jazuli, nggih. Kemudian yang tiang hormati, yang juga yang tiang muliakan, bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, jaq ternyata ndeq langan gubuk niki doang, nggih. Masya Allah, semangat nih ibu-ibu. Tiang demek lalo jok deriki baruq, tumben ke jok teh. Parak jaq. Ampure niki nggih. Demek kenyampe napi aran kance beliau baruq. Lah, ngencekan mobil nike. Si rurung niki, Masya Allah, butuh perjuangan buat dateng jok deriki. Laguq alhamdulillah, ibu-ibu saq setiap minggu jok derike, bapak-bapak saq setiap minggu jok derike, insya Allah seren beleq masyaqqah telalo ite jok majlis taklim. Insya Allah, jaza balasan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala juga akan semakin baik. Niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, samara biasa silaq tepade bareng-bareng mengucapkan puja dan syukur tiang pelungguh senamian kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih mangkin tiang demen ketekol jok deriki, Bu, bengaq ke. Eleq tengaq gunung, tempat sepi, eleq kebon, Bu, ie panas, laguq ndeq panas. Nggih, tetu niki. Ie panas, nane laguq ndeq panas. Mulai balen tiang, jaq ndaq noaq-noaq yaq tokol leq bawaq. Enggak noaq-noaq yaq tokol leq bawaq napi aran. Sepandek maraq mene leq gubuk tiang, jaq. Lain telaun. Laguq niki alhamdulillah, suasana sangat damai, suasana sangat riang. Tentunya niki juga adalah salah satu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wajib tiang pelungguh senamian niki syukuri. Tentu saq paling beleq di antara nikmat-nikmat saq lain niki adalah tiang pelungguh senamian tekican, tekayun, dilahirkan dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun naq teukur, lamun naq tetimbang, nikmat iman, nikmat Islam niki kance manusie-manusie pelungguh, misal anggaplah jari bidadari selapuqan, ye inges, tetu ni inges mang ibu-ibu niki, inges pas dedare. Nggih. Ya, kecuali saq dedare, ya insyaallah inges. Laguq insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kayun taoq pelungguh senamian niki niat baik, lampaq jok deriki untuk menuntut ilmu, untuk menghadiri majlis taklim, maka insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal jazaul ihsani illal ihsan. Niki saq pertame, kemudian saq kedue, silaq tepade bareng-bareng berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mbe-mbe pengajian, mbe-mbe dengan khutbah, mbe-mbe dengan pidato, mbe-mbe dengan setiap pertemuan, pasti tersebut aran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking sebeleq laloq fadilah, saking sebeleq laloq keutamaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu hadis saq paling fenomenal, atau selapuq hadis niki fenomenal doang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun bersabda, "Aktsirus salata alayya fa inna salatakum maghfiratun li dzunubikum." Lueq-lueq pade amalan salawat. Ndeq naraq rugi ite yaq bersolawat. Yaq ikhlas, ndeq ikhlas, insyaallah yaq jari kebaikan selawat. Tekhususan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa inna salatakum maghfiratun li dzunubikum." Maka sesungguhnya salawat same teucapan ketika kita dalam keadaan apapun, niki adalah sebagai ampunan eleq dose-dose tiang pelungguh senamian. Coba ibu-ibu, coba angkat tangan, sai saq ndeq bedoe dose? Hah? Alih kebeng hadiah kene. Apa mun perlu HP ni kebeng. Lah, Bu, yakinang ke tiang, tiang saq ndeq bedose. Ah, ndeq tebani. Karena memang al-insanu mahallul khata wan nisyan. Ite balen dose, balen lupaq, balen salah. Maka barokah keutamaan salawat yang pelungguh senamian ucapkan niki, yang menjadi zikir niki adalah ampunan eleq ojok dose-dose. "Watlubu ilayya ad-darajata wal wasilah." Endeng eleq ojok aku, base Rasulullah. Endeng tipaq aku derajat kance wasilah. "Fa inna wasilati inda rabbi syafa'atun lakum." Maka sesungguhnya wasilah kaku ne, base Rasulullah, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq leq jelo kiamat yaq jari syafaat. Alaq angkat tangan ndeq mele mauq syafaat. Niki gunung niki misal laguq rubah jari emas, misal, laguq ndeq mungkin. Atau rubah jari emas, laguq ndeq mauq syafaat. Araq dengan mele ibu-ibu? Lah balen solah laguq jari. Hah? Ah, nggih, alhamdulillah. Syafaat niki saq paling saq mun terinduan siq tiang pelungguh senamian lemaq jelo kiamat. Karena saq aran ite manusie niki aneh. Ampure, ndeq taq yakin, ndeq taq kene, atau kene ndeq yakin salah. Ndeq taq pede idap siq ibadah te niki. Ndeq taq pede idap siq ibadah te niki, apalagi dalam keadaan zaman saq mangkin. Alhamdulillah, Ustaz Ihsan niki di tengah kebon. Ndeq naraq nengat. Enggak naq nengat niki ruen napi aran? Godek. Ndeq nengat nyiur. Ndeq naraq saq, ampure, ndeq naraq saq geneh-geneh meno kan ruen tu kan. Terjaga pandangan beliau leq niki. Coba jok balen tiang, jok gubuk tiang, jok disen tiang. Ndeq tuah bekemeleq, laguq tepaksa ngengat. Ndeq mece sugul jok bale, kadun temontor. Andang tejulu lurus meno pernah ruen ape-ape seno. Ane paham, inaq-inaq nggih. Ya tandang bawaq dong ite pelot. Maraq niki lah. Alhamdulillah beliau tempatnya sangat asri maraq niki. Maka salawat pelungguh senamian niki same teucapan bilang jelo niki saq pertame, "Watlubu ilayya darajah." "Watlubu ilayya darajah." Endeng jok aku derajat. Jadi napi kene mun mele tekican boleh derajat saq tinggang, saq beleq, saq mulie di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napi tamalan? Salawat. Para waliullah, para ulama, dait ape aran kutaib, kitab-kitab amalan-amalan saq mun tebace, entah itu wirid manhal, entah itu dalailul khairat, entah itu wirid siwak, atau wirid-wirid bagu, atau wirid hizib Nahdlatul Wathan misal. Semua sebagian besar isin adalah salawat. Salawat. Ya kembe pun maraq niki saking sebeleq laloq fadilah keutamaan dengan bersalawat. Mun mele boyaq derajat saq tinggi, malahan dalam sebuah riwayat, araq sopoq ulama, araq sopoq wali yang hanya mengamalkan salawat tangkat derajat jari waliullah. Maka dari Dalailul Khairat niki isin salawat doang isin selapuan. Sekarang Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi beliau kemudian menjadi napi aran Sayyidul Aulia. Niki saq pertama. Wal wasilah. Endeng pun wasilah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ite lamun ite kan tengangguan, ite untung tejari dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Untung. Lamun pelungguh senamian nak jadi dengan Wahabi, ngonen kan. Araq paham Wahabi leq niki, Ustaz? Nah, betul dengan Salafi, jandot. Al-wasilah, al-wasilah li ojok dengan saq idup doang. Laguq dengan saq mate tertutup dengan tetukaq manusia ke dalam kubur. Maka ndeq tekanggo bewasilah jok Nabi, ndeq tekanggo bewasilah jok para aulia. Dia ini dengan Salafi. Tiang wah kirup soal leq Mekah 5 tahun masalah. Tiang wah kirup soal leq deriki, nggih. Berembe ruen suasana mazhab. Memang itu yang tiang pelajari. Selama 4 tahun lebih, hampir 5 tahun tiang di sana. Dendeq yang kena baca-baca maulid niki jaq. Ha? Dendeq yang kena assalamualaikum warahmatullah, niki sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Dendeq kena la ilaha illallah. Dendeq. Mun saq tetegur-tegur doang. Bareh bu jasus dateng, syurtah dateng no bareh. Polisi dateng bu tetangkep te. Untung kita di Indonesia masih bebas te berceramah, masih bebas te jalanin agama, masih bebas menjalankan keyakinan kita sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun leq Timur Tengah, leq Saudi Arabia khususnya tempat tiang laeq deriki. Lamun Ustaz Ahmad Ihsan yaraqan pengajian leq deriki, wajib mau SK pemerintah. Harus nia mau izin pemerintah. Yang kumpul balaq niki, niki doang ndeq kanggo. Ndaq kam ndeq pengajian. Yang kumpul maraq meni tam menu pasti menderateng. Niki siq ketat leq niki. Untung kita te alhamdulillah. Dari Indonesia angkaq syukur-syukur kita tekican nikmat kita jari rakyat Indonesia. Syukur kita paling merdeka kita di antara negara-negara sedunia ni berekspresi, menuntut ilmu, bermajlis taklim. Maka tiang terkadang girang kegedek dengan-dengan saq merendahkan martabat Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mun bandingan kance saq lain, milik saq ndeq, mungkin ndeq wah idup jage leq deriki. Ndeq wah idup leq Timur Tengah, ndeq wah idup mungkin leq Suriah, leq Mesir, atau leq Yaman, berembe ruen porak-poranda bu ite, alhamdulillah. Indonesia masih tekican aman, masih tekican damai, jauh dari peperangan. Ndeq naraq maiq dengan perang, ndaq kam kena, "Ya Allah, ya Allah Akbar, Allah Akbar," ni. Ndeq naraq maiq dengan perang. Apa ya peperangan no endah? Indonesia menintan damai, teben pengajian pirang-pirang temele, atau kembe lo perang. Ane bu pade amalan, selawat niki saq pertama. Fa inna wasilati inda rabbi syafa'atun li rabbi. Lemaq wasilah saq mum kadu untuk berdoa ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bijahin Nabi misal. Wasilah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafa'atun lakum yaumal qiyamah. Yaq njari syafaat tipaq tiang pelungguh senamian lemaq leq jelo kiamat. Ketika setiap ite tetimbang amal lemaq leq jelo kiamat. Tiang pun lebih jari amal, saq lueqan dose kejage. Nah, ketika maraq niki lemaq datanglah syafaatul kubra. Syafaat saq beleq niki, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe langan betamu syafaat? Salah sekeq adalah amalan salat. Berembe care telemaq salah sekeq jari saq terkenal jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Salawat kance dawaman wudu. Wudu. Wudu lah. Karena lemaq niki dengan-dengan seumat Rasulullah, itu ada kekhususan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lemaq leq jelo kiamat, umat kaku yang bedoe tande. Tande umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah ketika dia di dunia rajin ia dawaman wudu. Ia jadi cahaya telemaq wudu niki. Ia jadi tande telemaq ite. Oh, ternyata niki Al-Mukarram Ustaz Ahmad Ihsan araq cahaya wudu. Oh, ni umat kene akebeng syafaat. Ibu-ibu saq datang jok deriki jok majlis taklim bersolawat, mendawamkan wudu, lemaq leq jelo kiamat bercahaya selapuan pelungguh senamian. Datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eh, ni umat kesane. Umat kesane ni ruan tande nono suduk lain ni, ni nono tande. Nah. Tebekek siq Rasulullah, tebekek syafaat. syafaat. Ndeq araq nikmat saq paling beleq lemaq jelo kiamat ketika setiap manusia hanya mengharapkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ibu-ibu? Ane, Bu, kita berselawat sekediq julu. Salawat taq doan Al-Mukarram Ustaz Ahmad Ihsan, mudah-mudahan tercapai apa saq mun hajatan, ya. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan berkah salawat niki Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebab niki menjadi majlis ta'lim saq barokah, majlis ta'lim yang dicintai oleh para malaikat, yang dirindukan oleh para malaikat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang datang jok majlis ta'lim niki, mudah-mudahan setiap langkah niki adalah mukaffirun lidzunub, adalah penghapus jok dosa. Mudah-mudahan setiap langkah saq datang jok majlis ta'lim niki adalah penambah derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berkat salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Atau doan khusus lima Al-Mukarram Ustaz Ahmad Ihsan. Mudah-mudahan langan barokah salawat niki, aran te niki beren majlis ta'lim, mudah-mudahan tekican bejodoh. Mudah-mudahan tekican istri yang solehah dalam waktu dekat niki. Karena butuh niki, le butuh jari maraq niki, mudah-mudahan tekican napi aran Al-Mukarram pendamping, nggih, pendamping yang sesuai dengan harapan beliau. Berkah salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Lain sekali, bapak-bapak dan ibu-ibu pasti muda bija. Ndeq naraq dengan bapak-bapak dan ibu-ibu kecuali berharap bedoa adeq saq bijen jadi manusia saq mulia. Adeq saq tekican jodoh saq baik, adeq saq tekican dia tempat saq bagus, temuliaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, saya berdoa, pelungguh bapak-bapak, ibu-ibu, langan berkah pelungguh saq hadir di majlis taklim niki. Mudah-mudahan tekican keturunan anak-anak saq soleh dan solehah. Mudah-mudahan anak niki lemaq yang jadi penolong tiang pelungguh senamian di jelo kiamat, ketika setiap manusia niki akan mempertanggungjawabkan setiap amalnya. Berkah salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Alhamdulillah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, masih waktu ni kan? Saya akan bacakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana hadis niki sangat baik dan sangat perlu tiang pelungguh senamian amalkan. Selapuq hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq termaktub di dalam kitab-kitab hadis niki selapuqan yang mulia doang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "أربع من كن فيه، أربع من كن فيه حرمه الله على النار، وعصمه من الشيطان." Araq empat sesuatu lamun tiaq gaweq. Lamun tiaq gaweq maka ia teharaman jasad pelungguh senamian siq api, api neraka. Lamun taq gaweq amalan saq niki, ia teharaman jasad niki api neraka. وعصمه من الشيطان. An tepelihara ia adeq saq ndeq tegoda siq setan. Adeq saq tejagaq ia ndeq tegoda siq setan. Setan, setan nyata, setan ndeq nyata. Setan ndeq nyata. Setan nyata sai taoqan? Manusia, manusia. Setan ndeq nyata, ya setan saq ndeq tenaq. Napi niki saq empat perkara saq harus jagaq niki? Saq pertama, من ملك نفسه حين يغضب. Sai-sai saq tao kendalian diriq ketika dia bekemeleq. Nyengken ia meleq, nyengken ia bekemeleq. Harus tao kendalian diriq, sai-sai saq tao kendalian nafsu, tao kendalian diriq ketika bekemeleq. Karena napi, araq sopoq dengan memang, araq sopoq manusia memang ketika ndeq sesuai kemeleq niki, maka ini jadi kufur nikmat. Ketika ndeq sesuai, araq misal, mangkin araq bekemeleq juk dengan nine. Niki. Ndeq tao sing kendalian diriq, mbo tetolaq ni siq tao nine niki. Araq sing inges tao sing paran diriq. Hah? Sing inges sing paran diriq, mbo tolaq sama. Saq mame niki kemudian ndeq tao kendalian diriq, mbo selapuq apa jari, selapuq apa kanggo. Lamun nah mene entan jari nine jadah jamaq manusia ni, misal lo ni, nah. Kembeq keboyaqan senggeger jaran goyang no lemaq adin teidaq nuni. Adin saq lemaq jaq taon. Atung diriq lemaq juk balik, misal lo ni. Napi kembeq manusia saq mame niki pun maraq mene? Ndeq neman tao kendalian diriq. Atau sebaliknya, saq nine bekemeleq jok saq mame, misal. Mboq tao tahen angen doang, palang di araq dengan nine tao. Mase memang unin serean blet. Serean blet, kemeleq nine dibanding dia utaraan. Laguq lamun nah tebadaq dan meleq demenan ie. Saq nine nike bekemeleq jok saq mame. Al bu qadarullah, bu tetolaq saq mame. Ndeq tao kendalian diriq saq nine niki bu kebangkrutan. Eh, mau kene kance ie jadi bahagia. Eh, inaq pokok lamun kene merariq kance ie, serang kemati. Eh, lamun kene merariq kance ie, Jawa serang. Ah, mana? Lupaq neneq diriq bahwa ie tekendalian siq Zat Yang Maha Kuasa. Lupaq ne leq diriq entan apapun saq terjadi leq dunie, leq diriq ne adalah atas kuase dan kehendak iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupaq ne ie punya bekebangkrutan. Ye kembe sebab maraq niki? Ndeqman tao kendalian diriq. Laguq lamun naq tulakan bahwa segale sesuatu niki adalah kehendak Allah. Yang sudah terjadi, sedang terjadi, dan yang akan terjadi itu adalah semua karena kehendak Allah. Riden siq keadaan saq maraq meno, maka nikilah ciri-ciri manusie saq tao kendalian diri. Niki saq pertame, ibu-ibu, nggih. Saq pertame napi? Taon kendalian diri ketika bekemeleq. Saq kedue, wa man malaka nafsahu hina yarhab. Dengan-dengan saq tao kendalian diri ketika takut. Saq aran dengan iniq, saq aran takut niki laun ndeq tao kendalian diri, bau lupaq. Araq dengan maraq meno. Demen lalo, ojok peteng, enggaq pengengat paran te, kakoq siq beburu. Hah? Masa ulah jaq ndeq wajar, lamun takut siq ulah, tiang beda kebani ulah motor di juluk mangkin. Hah? Masa niki jaq khaufun tabi'i ya, dan saniki jaq, takut saq memang sudah tabi'i, udah lumrah, fitrah. Laguq araq saq takut saq tidak ada sebab. Segale ndeq tao menghadirkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga dirinya. Menghadirkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara dirinya. Jari ndeq tao kendalian diri. Hal rasa cemas, rasa takut doang saq leq diri. Takut die entan ndeq mauq rezeki. Takut die cemas. Lueq pokok cemas berlebihan. Ape yaq kekaken lemaq kelemaq. Takut cemas berembe ruen masa depan kelemaq. Takut berlebihan. Akhir mengosongkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada di dalam kehidupannya. Maka niki bahaya, ibu-ibu. Kebanyakan, nggih. Jari, mun maraq niki, lamun tuah tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq rasa takut sekediq, tapi jangan berlebihan. Dendeq saq laun Allah Subhanahu wa Ta'ala seakan-akan ndeq naraq kan jarin. Karena takut doang saq araq, takut ndeq mauq mangan, takut ndeq bedoe bale, takut ndeq bedoe montor, takut ndeq bedoe senine. Ndeq, sampai sekeq wah, ha? Sahibul majlis niki masih maq sekeq ndeqman. Takut tebilin siq takut sembarang. Berlebihan kena. Takut siq corona. Menjaga diri payu lah. Ha? Laguq berlebihan takut siq tiang sampai nane ndeq kuah ingat dengan terembah gara-gara corona. Tapi kita perlu menghindari napi aran yang disebutkan oleh pemerintah sebagai jaga-jaga doang. Laguq jangan sampai kemudian corona ni pinaq kita takut berlebihan. Ndeq bani sugul bale. Ndeq bani sugul majelis taklim. Demen lalo sugul, wah, ndeq sugul corona nane, zaman corona ndeq. Ah, berlebihan saq maraq niki. Saq aran umur, saq aran mate, rezeki, jodoh niki Allah Ta'ala tegel, ya. Bes ekah tao ikhtiar walaupun pemerintah kadu masker, iye wah cukup. Cukup maraq niki. Nggih, ibu-ibu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian mengatakan saq ketelun. Wa man malaka nafsahu hina yashtahi. Dengan-dengan saq tao kendalian diri ketika benafsu. Dengan-dengan saq tao kendalian ini kan benafsu dah, benafsu jok, entah jok seksual, entah itu jok segala sesuatu. Soal saq aran nafsu niki, ape caq barean? Atau kena musuh masih salaq, atau masih dia terganggu. Karena ite mangan pun kadu nafsu. Nafsu saq solah. Laguq lamun te ndeq tao jagaq nafsu niki. Nafsu saq araq leq dalem diriq niki. Sebagian besar manusie niki lueqan tekandani siq nafsu. Nafsu doang, laguq ndeq nampaq jari musuh sebenarne nafsu niki, tergantung berembe entan te kelola. Berembe entan te kelola nafsu niki, tentu ilmu-ilmu niki araq leq majelis taklim. Berembe entan te kendalian nafsu. Berembe entan te jauq nafsu ente ni. Adeq saq ini redim. Adeq saq ini, ape aran lamun araq, parano bembeq saq galak, adeq saq ndeq galak, napi aran? Adeq saq minger. Berembe nafsu adeq saq minger. Maka niki araq ilmu leq majelis ta'lim. Leq pondok pesantren. Lamun anak bije pelungguh senamian, masukkan ke pondok pesantren. Lamun saq wah congang-congang, ndeq naraq gigi, ndeq maraq, laguq pelungguh inges-inges selapuan, ha? Sama ramai niki kan ndeq mungkin ibu-ibu silaq tame mondok pesantren 3 tahun, siap ibu-ibu pelungguh? Ndeq siap. Ane sebelum mondok siq terlambat, ndeq apa kena terlambat. Ketujuh saq mele masih mele. Laguq selain pondok pesantren, araq aran majelis taklim toq teberajah. Jadi ketika benafsu, jaga nafsu niki. Karena tiang pun masih meni, masih kekuat, masih. Sebaraq tiang ampure. Beda sama tiang kance pelungguh ibu-ibu, lamun tiang kan masih kebajang. Masih tao kaq beromboq lamun tiang, jaq. Masih kekuat lamun ite, jaq. Maya bemeh due telu, lamun olah uni enterah. Ha? Laguq saran manusie lamun ndeq tao jagaq diriq, ndeq tao jagaq nafsu niki, iniq kelintongan jarin. Lamun kaq tekance due, kance nine, maraq ibu-ibu saq maren ampure, keriput, sekamar. Seminggu betoloq keto jaman. Ibu-ibu, ye keriput. Laguq coba. Waliyazubillah. Araq dengan dedare enges solah ruen, apa kena sebut jadi dalam bahasa halus, tongkil soal. Menurun solah segala macam. Bab tetoloq macam due dalam kamar, bu engas. Bae bilang jelo. Wah, ndeq yakin Ustaz Ahmad Wildan, wah, Ustaz Ahmad Ihsan pun ndeq yakin. Saking siq meno saran nafsu. Nggih, saking siq meno bahaya lamun ndeq tao jagaq. Laguq lamun tao jagaq nafsu niki ditempatkan di tempat saq solah, saq sesuai kance syariat, maka nafsu niki akan berubah menjadi ibadah. Maraq Abu Rayyan sahibul majlis mangkin, nggih. Mangkin ndeq mangkanggu. Karena ndeq araq kance, mangkin soal. Nggih. Laguq lemaq lamun bekance, berembe-rembe yaq. Berembe-rembe yaq nentang. Eh? Berembe-rembe yaq nentang, ye kanggo doang. Kecuali yang diharamkan. Nggih. Nikilah saran nafsu niki. Insyaallah lamun tetao jauq, lamun tetao pelihara, jagaq nafsu niki, diriq niki, maka jauq api nerake, jauq setan. Niki saq kepire, Ibu? Saq ketelu. Nggih. Saq keempat, napa saq keempat? Wa man malaka nafsahu hina yaghdab. Dengan-dengan saq tao jauq diriq. Ketika anak salaq, salaq pun tebele. Jari cinta buta jari. Jari mu sili-sili. Ketika laun araq besiaq masalah tanaq, masih men. Nah, maka hal-hal saq maraq niki basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun nyengkem sili maraq niki kendalian. Ndak sampai terlewat lah. Ndak sampai kelewatan. Karena ketika mesili, sifat sai mau jauq. Sifat iblis. Ketika tesili, mungkin tejauq sifat belis. Jadi, ndeq ngoneq lalo belis araq di dalam diriq. Nike sili aruan istighfar. Aruan istighfar. Bait air wudu. Sembahyang sunat dua rakaat ketika tesili. Karena sili niki, ye lumrah. Setiap dengan pasti wah sili. Yakin ke tiang ibu-ibu, araq wah sili ibu-ibu. Paling, apalagi no ibu-ibu kan. Hah? Paling becat, ite ngeraos sekeq, ye ngeraos 10. Asal dengan sili ni kan maraq meno. Nah, mun maraq niki, lamun tuah tao kendalian diriq ketika tesili, tao kendalian diriq ketika tenafsu, tao kendalian diriq ketika tetakut, tao kendalian diriq ketika ite bekemeleq, maka niki saq pertame basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jauq api nerake. Saq kedue, jauq godaan setan. Jadi napal nih, Ibu-ibu, nggih. Sekediq yang tiang sampaikan, laguq mudah-mudahan bisa manfaat. Nggih. Sampai jam pire niki, kalau? Oke. Sekediq-kediq, mangkin niki empat dengan naik ceramah. Empat dengan yang ceramah, mudah-mudahan penyampaian saq sekediq niki bisa bermanfaat khususnya tipaq tiang. Ndeq napa untuk pelungguh senamian. Doang. Khususnya tipaq tiang saq masih miskin ilmu, saq masih ndeq teman tao kembe-kembe, saq mungkin tiang tao ngeraos doang, jage ndeq tao amalan. Niki khususnya tipaq tiang nasihat niki. Dan umumnya tipaq ite selapuan. Mudah-mudahan tekican tiang pelungguh senamian niki jadi hamba Allah Subhanahu wa Taala saq selalu inget. Saq selalu inget. Karena lamun teh jadi manusia saq inget, insya Allah Allah Subhanahu wa Taala ya rida tipaq tiang pelungguh senamian. Kemungkinan ti ite irup dunia niki araq dua doang kan kemungkinan. Lamun te ndeq nyengken te inget, pasti nyengken lupa. Lamun te nyengken inget, pasti nyengken te kance Allah Subhanahu wa Taala. Lamun te nyengken telupaq, berarti te nyengken te kance belis setan. Beberembe te inget Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq tapaq inget Allah Subhanahu wa Taala saq teparan hanya mahsur, misalnya mahsurun ala dzikrillah. Ndeq tapaq hanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha, Allahu akbar, subhanallah. Niki salah satunya. Pelungguh melalo jok peken. Lalo bedagang. Ketika bedagang niki, niatan niki tiang yaq bedagang. Jadi sikaq niat bakal ibadah. Anak niki kan lalo mondok jok pondok pesantren, ah. Langan niat kaq bedagang niki, langan kaq sanguan, langan saq niki bisa nyaraq jari sangun lalo mondok. Niki masih aran teparan ibadah. Dendeq yang khususan paran dan ibadah niki sembahyang niki doang salah satunya. Pelungguh niki berbicara yang baik, berkata yang baik, solah entan pekeranak nujuk dengan, solah entan ngeraos juk dengan, yen wah girang ngeraos aib dengan. Nggih, teduq kun khairan aw tasmut, kata-kata saq solah doang mun sebut. Lamun ndeq saq solah serian teduq. Teduq pun pelungguh senamian niki untuk menjaga fitnah niki juga adalah ibadah. Pelungguh senamian lalo jok bangket, lalo jok gunung maraq niki. Ketika lalo lampaq jok gunung, salo tenambah. Lalo telampaq nambah jok kebon, ojok bangket. Niat napi base, siq jari sangun anak, sangun senine. Sekaq niat, araq sin pade pacu ngaji, sin pacu sembahyang, sin pade lalo nuntut niki juga aran ibadah. Jadi ibadah niki setiap perkara, setiap perbuatan, setiap ucapan yang di mana perbuatan ucapan niki menyebabkan Allah Subhanahu wa Taala cinta dan rida siq pegawean kance perkataan niki, niki adalah ibadah. Ha, niki ibu-ibu nggih. Adeq saq pelungguh melaun, ternyata memang iya siq bukti saq aran Allah Subhanahu wa Taala ni kasih sayang tipaq pelungguh senamian. Nggih. Siq kasih sayang ndeq araq kance siq lebih kasih sayang Allah tipaq pelungguh senamian. Berembe entan kasih sayang juk senine, cara bapak-bapak niki masih lebih kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala tipaq pelungguh senamian. Berembe entan cinta kasih sayang semame tipaq pelungguh niki ibu-ibu, masih lebih kasih sayang cinta Allah Subhanahu wa Taala tipaq pelungguh. Berembe malik entan tinde ite jadi manusia saq bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Berembe ruan ite ketika ite di dunia niki ndeq tao ndeq ibadah. Mene tekican kasih sayang, mene tekican irup, mene tekican kesempatan siq Allah Subhanahu wa Taala, berembe entan ndeq pade pacu-pacu. Enggak meleq siq Allah Subhanahu wa Taala. Pacu-pacu. Umur tiang paling berapa tahun ndeq tetaoq nengkah umur te. Pelungguh apalagi saq toaqan malik. Ndeq taoq saq aran umur, ha? Laguq ketika umur niki ndeq napaq hanya masalah konteq ndait belon. Ndeq napaq umur niki hanya masalah konteq ndait belon. Laguq umur niki tergantung solah napa ndeq. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pegawean-pegawean saq paling solah, nggih. Sampunan ibu-ibu, mungkin niki terlalu panjang tiang berbicara, nggih. Mudah-mudahan ndeq mayaq napi aran pendaq siq uni ke tiang, nggih. Ndeq nani pendaq lah. Ustaz tie meno. Pak kedua ni tekena kan. Ndeq undang lewat malik tie ni tekena. Ha, mana lah aras unin tite kan. Kita ndeq taoq bae, tao nilai diri. Pelungguh saq nilai niki. Mudah-mudahan pertemuan saq perdana niki, saq pertama adalah Tiang mohon maaf sebesar-besarnya lamun araq uni cara saq salah yang sengaja maupun tidak disengaja. Yang kedua, mudah-mudahan duduknya tiang pelungguh senamian di majlis taklim niki, di perdana niki juga menjadi awal sebab tiang pelungguh senamian untuk saling menjalin silaturahmi. Lebih kurangnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli.